Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asuriṃsena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asuriṃsaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhālokānukampakāti. Atha kho rāhu asuriṃso candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asuriṃso tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asuriṃsaṃ vepacitti asuriṃso ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃnu saṃsaramāno va rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asuriṃsena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asuriṃsaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhālokānukampakāti. Atha kho rāhu asuriṃso candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asuriṃso tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asuriṃsaṃ vepacitti asuriṃso ghātāya ajjhabhāsi. Kiṃnu saṃsaramāno va rāhucandaṃ pamuñcasi, Saṃviggarūpo āgamma kinnubhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahitoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kinnu saṃsaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kinnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahitoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, sambādhapaṭipannosmi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiñcu saṃsaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiñcu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto mi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiñcu saṃsaramāno va rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiñcu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto mi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. avāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃnu saṃsaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigīto mi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṃsaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigīto mi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. karoti. Atha kho Candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṃsaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītopi no ce muñceyya Candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena Candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho Candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā Candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ Candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo Candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṃsaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītopi no ce muñceyya Candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṃsaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṃsaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jī jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthāpi gīto mi no ce muñceyya candimā ti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaraṇamāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhālokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiñcu saṃsaramāno va rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiñcu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto mi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaraṇamāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhālokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ Abhikkhanti. Taṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃnu saṅkaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi. Saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigīto hi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṅkaramāno va rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigīto hi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosi sabbadhi, sambādhapaṭipannosi tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo rūpo yena vepacitti asuriṃ dūtenūpasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asuriṃ dogāthāya ajjhabhāsi. Kiṃnu saṅkaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigīto mi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asuriṃ dūtenūpasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asuriṃ dogāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṅkaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigīto mi no ce muñceyya candimāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurim taṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurim do candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurim do tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurim taṃ vepacitti asurim do ghātāya ajjhabhāsi. Kinnu saṃsaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kinnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurim tena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttosī sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurim taṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurim do candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurim do tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurim taṃ vepacitti asurim do ghātāya ajjhabhāsi. Kinnu saṃsaramāno va rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kinnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadhā me phale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurim tena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṃsaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhunā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu buddhā lokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃnu saṃsaramānova rāhu candaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiṃnu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena candimā devaputto rāhuṇā asurindena gahito hoti. Atha kho candimā devaputto bhagavantaṃ anussaramāno tāyaṃ velāyaṃ imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha vīratto vippamuttōsi sabbadhi, sambādhapaṭipannoti tassa me saraṇaṃ bhavati. Atha kho bhagavā candimaṃ devaputtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ ghātāya ajjhabhāsi. Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhucandaṃ pamuñcassu buddhālokānukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devaputtaṃ muñcitvā taramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā saṃviggo lomahaṭṭhajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo ghātāya ajjhabhāsi. Kiñcu saṃsaramānova rāhucandaṃ pamuñcasi, saṃviggarūpo āgamma kiñcu bhītova tiṭṭhasīti. Sattadhā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimāti.